tú sásta go bhfuil an leabhar ann anois, Tom? Ó tá a Shíle, tá mé sásta anois agus tá mé an-bhuíoch den dream a chuir ann í chur le chéile agus tá sé féin. Tá Boyd Ed anois agus an-bhuíoch dhó. Mar ní bheinn féin in ann í a chur le chéile, sin mar ansin chum mé na hamhráin ach is dóigh go gcuirfinn le chéile lá eicínt í. Tá mé ag fáil amach sna blianta anois, bheith mé ag ceapadh go raibh rudaí romham cheana orm, bhfuil 's Nach é an trua é gan an bád a'm nach mbrisí 's nach mbáfaí. Sheolfainnse amáireach amach as an tír, tá mé tuirseach go. Ach d'imigh na blianta anois, bhínn ag cumadh ceann anseo 's ceann ansiúd, mar déarfá, nuair a bhínn ag cur faoi Shasana, síos Wales, nuair a bhí mé i Meiriceá 's. Áiteachaí mar sin. Bhínn ag cuimhneamh go mba dheas rud cúpla véarsa amhrán a chumadh faoin áit a mbeifeá so sin é anois an chaoi ar thosaigh mé an leabhar sin. Ach tá sí tosaithe le tá fada an lá chum mé cuid de na hamhráin mar déarfá. Tá cuid acu cumtha agam ó tháinig mé aniar an chéad lá riamh. B'fhéidir go raibh mé 17 nó 18, bhuel bhí mé 17 nuair a tháinig mé aniar anyways ach is dóigh gur chum mé anois London Theas nuair a bhí mé le 18 mbliana nó mar sin. Is bhí daoine á iarraidh orm, thaitnigh sé leo, bhídís á iarraidh orm a chasadh, san ní raibh mise in ann amhrán a chasadh, bhfuil 's a'd. Thriáil mé amach anyway, chas mé chomh best. Bhíodar sásta go leor leis, so, dúirt mé liom féin, meas tú, diabhal, deirimse, meas tú á gcoinneáil orm anois, cuma nach ndéanfainn an-jab. Agus sin an rud a rinne mé. Níl mé ag rá go raibh mé ag cumadh chuile lá. Píosa anois is arís nuair a bheadh scíth ann, b'fhéidir mé i mo chodladh nó ag luí ar an leaba nó rud éigin mar sin. Sin é anois an chaoi a chas an leabhar sin. Séard atá sa leabhar i ndáiríre ná ceiliúradh ar shaol agus ar shaothar Tom a' tSeoighe, mar tá Tom a' tSeoighe ar dhuine de na filí is spéisiúla atá ag maireachtáil i gConamara i láthair na huaire agus is iomaí amhrán atá scríofa aige agus tá an-an-tóir ag an bpobal ar na hamhráin seo, ón Mate go dtí Amhrán Leeds go dtí Leitir Móir atá aerach, sé mo léan é bheith i bhfad siar. So, leathchéad de na hamhráin sin atá bailithe le chéile in aon áit amháin atá sa leabhar agus tá téacs na n-amhrán sa leabhar agus chomh maith leis sin tá an tras-scríobh ceoil de na hamhráin ann freisin ionas go mbeidh amhránaithe agus daoine a bhfuil suim acu sna hamhráin in ann iad a phiocadh suas agus an t-amhrán a chasadh lom díreach. Agus chomh maith leis sin tá réamhrá sa leabhar a insíonns beagán faoi shaol Tom agus go deimhin faoi na hamhráin. Agus tá 2 dhlúthdhiosca istigh leis leis an leabhar freisin mar tá sé an-an-tábhachtach i gcónaí éisteacht is dóigh leis an láithriú beo más féidir agus taifeadadh go leor de na hamhráin áirid seo i Raidió na Gaeltachta agus níl siad le fáil aon áit eile so is maith an rud go bhfuil go bhfuil na dlúthdhioscaí istigh leis. Ach mar a dúirt mé tá cur síos ar na hamhráin freisin agus tá Rud eicínt a tharlaíonns nuair a tharraingíonn tú an t-ábhar ar fad le chéile agus nuair a dhéantar, is dóigh, anailís air sin, feiceann tú go dtiocfaidh téamaí faoi leith chun cinn agus sin atá i gceist le amhráin Tom, tá téamaí faoi leith atá an-an-láidir aige. Tá amhráin aige faoi imirce mar chaith sé go leor leor ama i Sasana agus i Meiriceá. agus is dóigh go bhfuil go leor den stair shóisialta a bhaineanns le Conamara agus a bhaineanns, tá go leor den stair shóisialta a bhaineanns le Conamara agus le, leis an tír go ginearálta ins na hamhráin seo mar go ndeachaigh go leor leor daoine ar imirce nuair a chuaigh Tom é féin ar imirce go háirid sna caogaidí agus arís go deimhin ins na hochtóidí. Tá amhráin aige freisin faoi na báid mar tháinig athbheochan ar na báid is dóigh sna 1980idí agus thosaigh daoine ag cur an-an-suim sna báid nuair a tháinig an traidisiún nua seo de amhráin nuachumtha le chéile agus chomh maith leis sin tá roinnt amhrán aige atá an-an-ghreannmhar agus ansin tá amhráin aige freisin faoi chúrsaí grá, tá Sarah agus Nóirín agus Gráinne agus tuilleadh nach iad luaite ins na hamhráin agus go deimhin tá cúpla amhrán nár cloiseadh cheana ins sa leabhar freisin, Amhrán na hAirde Móire mar shampla agus is amhrán é seo a scríobh sé faoi áilleacht na háite. Agus chomh maith leis sin cúpla ceann eile, ceann faoi Dheirdre, Rath Chairn, agus ansin Amhrán Loch an Mhuilinn, ceann atá níos polaitiúla, b'fhéidir, ná cuid den chuid eile agus é ag caint ar staid, ag caint ar an infrastruchtúr a bhaineanns le cúrsaí uisce i gConamara. So, tá go leor leor téamaí clúdaithe in amhráin Tom agus insíonn siad scéal mhuintir Chonamara i ndáiríre. Bhí an-tionchar ag Tom orm féin agus mé ag éirí aníos mar mo ghasúr d'airinn a chuid amhrán, na ceanna a bhí déanta aige nuair a bhí sé ar imirce i Londain nó Leeds nó pé áit a raibh sé an t-am sin agus d'aithneoinn iad ag a dhriotháir ag Coilimín, d'aithneoinn iad ag mo dhriofúr féin, Máire, bhí sí i Leeds agus nuair a thiocfadh sí abhaile bhíodh. Amhráin Tom aici go háirid. An péire Béarla is mó a d'airigh mé ná North Streets of Leeds agus Writin' Home. Bhí an dá amhrán sin ag mo dheirfiúr is bhíodh sí á gcasadh. Agus bhfuil amhráin ann, a Tom, a thaitníonns go mór leat féin? Bhuel tá anois, bhuel cúpla ceann, maith liom an t-amhrán atá faoin sconsa sin áit a rugadh is tóigeadh mé, bhuel is maith liom é sin, is maith liom, is maith liom Nóirín agus is maith liom go leor, bhuel tá leor anois, deabhal ceann acu really nach maith liom, níl mé aon, níl mé aon, yeah. Agus an maith leat nuair a chloiseann tú amhránaithe eile dhá gcasadh? Ó is maith má tá amhránaí maith dhá gcasadh, bhuel. Ach is maith liom é. Airím go leor á gcasadh, ní bheidh i bpubanna is áiteachaí. Ní airím anois mar ní raibh mé in aon phub le fada. Thug tú go leor go John Beag. Ah, muise b'fhiú é a thabhairt dó leis an fhírinne a líonadh mar bhí sé in ann na caoi a chur orthu agus iad a chasadh go maith. Tá John Beag go maith, dtuigeann tú. Agus tá sé éasca labhairt leis agus fear lách an créatúr. Sin é. Thug tú an méit dhó. An inseoidh tú scéal an mhéit dhuinn? Ó, níl mé ag caint ar an mhéit ach mar tá an méit. I gcathair mhór na Gaillimhe an lá cheana is mé liom féin. Thug mé cuairtín ar an stáisiún ins an áit a mbíodh an traein. Ag breathnú ar na ráillí dhom ag síneadh amach ó dheas. Nach iomaí duine a d'fhág ariamh nár smaoinigh a theacht ar ais. Ó shuigh mé síos go ligean scíth 's mé tuirseach théis an lae. Tháinig smaointe isteach i m'intinn mé ag cuimhniú ar mo mhéit. Nach iomaí lá agus d'fhéadfá a rá agus seachtain fhada is mí is bliain a tháinig ó bhuail muid ráille triall ar Huddersfield. Tá an méid, tá mé chomh agus an easpa tá sé anois. An mbeadh tú le amhrán a chasadh anois, véarsa amháin, a Tom? An mbeadh tú in ann véarsa amháin d'amhrán a chasadh dhuinn? Véarsa amháin? Ó man, níl ach bhfuil fhios a'm anois really é sin. Bhuel, caithfidh mé véarsa amháin anois nár airigh tú riamh cheana. Ó. Bhfuil tú iarraim go chuir Ó thug mé ruaig go Leitir Caladh mar bhí cara mhaith liom ann 's mé ag fás aníos. Ó b'in é an Clochartach ó Chaladh an Bhuaile is fearr ba dul ó bheith in ann léamh is scríobh. Ó fear an Clochartach a bhfuil aithne mhór air, fear breá spóirtiúil is é lán de chroí. Tá bua na cainte aige agus a neart den fhoghlaim, ní raibh máistir fós ag an gcúirt i dTracháin Bhuí. Ach aréir a chuala mé 's mé ag goil thar an tórainn go cuireadh athchóiriú ar an gcúirt arís. Go gcuireadh fada istigh is gur ardaíodh stóraí 's go bhfuil spás ana-mhór ann le haghaidh na gcuairteoirí. Á cliseadh Colm tá le blianta dalla go mba é fear Leitir Caladh atá ansiúd 'na mhaor. As a cionn gach achar osclódh doirsí 's geataí cé gur cara mhaith leat é á mbristeadh an dlí. Sin é. Sin píosa, sin cúpla. Sin é méid a go ag scoil am Johnny Clochartaigh. Sin é anois, sin é. Sea, tá san go bhfuil sé cáilte, sé tú. Sé a bhíodh sa, sé a bhíodh sa suíochán in éineacht liom ag dul ag an scoil. Bhuel, tá mé ag cuimhniú ar leabhar mar seo a chur le chéile le fada agus bhí Ciarán é féin ag cuimhniú ar an méid céanna a dhéanamh. Múinim féin modúl, tá mé ag obair in Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath le Fiontar agus Scoil na Gaeilge agus múinim modúl faoi amhráin nuachumtha agus dírím go sonrach ar amhráin Chiaráin agus ar amhráin Tom freisin. So tá mé ag bailiú na n-amhrán seo is dóigh le 7 nó 8 de bhlianta agus ansin bhí comhrá agam féin agus Ciarán cúpla bliain ó shin agus dúirt muid go gcuirfeadh muid le chéile anois agus go raibh sé thar am mar bhí lá breithe mór ag Tom i mbliana, bhí sé 10 mbliana agus cheithre scóir agus cheap muid go mbeadh sé iontach go dtiocfadh an leabhar amach tráth an ama seo. Ní amháin go raibh tionchar aige ormsa ach bhí tionchar ag go leor leor daoine eile freisin agus daoine a bhí, atá fós ag cumadh nó daoine atá níos óige ná mise anois atá, atá ag cumadh freisin. Bhí tionchar ag a chuid filíochta orainn, orainn ar fad. Tá sí le chéile anois agus tá sí ansin agus má duine ar bith a bhfuil suim aige inti, b'fhéidir leis í a cheannacht agus nó agus tá súil agam go mbainfidh sé taitneamh aisti agus go. Go mbain sé spraoi as cuid acu baineadh sna hamhráin ansin. Ó tháinig sé m'intinn nach rí as a smaoineamh, imeacht shiúl oíche nó maidneachan an lae. Ardú sa taoille agus lagan san oíche, gan deoraí mo thimpeall ionad duine ach mé féin. Nach ríbhocht an cás é go gcaithfidh muid fágáil, sean mí-ádh a bhí ann nuair a shroich muid an saol.